Herkese merhaba arkadaşlar. Biz oğlumla uyandık. Kutay okula gitmiyor biliyorsunuz. Kendini biraz daha toparlasın da öyle göndereceğim. Şimdi kahvaltı hazırlamaya geldim. Ay aşırı uykum var. Bu rahatsızlık geldiğinden beri uyku resmen yetmiyor bana. Uyumasam da sürekli uzanayım, dinleneyim istiyorum. Vücudum bunu istiyor yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıya tost istedi Kutay. Kutay 7-24 sabah öğlen akşam tost yapayım. Gerçekten tost yiyebilir yani o kadar çok seviyor. Yanına da bir bisküvi yiyesim var böyle çayla. Tabaklarımızı hazırladıktan sonra size gösteririm. Kahvaltımızı hazırladım. Şurada bisküvi biliyorsunuz çayla yemeyi seviyorum ben. Oğlum elma çay içecek. Ben normal siyah çay. Kahvaltılıklarımız Kutay'ın tabağı benim tabağım. Kutay sadece onları istedi. O zaman oğlumla bana afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle çayımı da tekrardan doldurdum. Evet, yumurtladı tavuk. Oynuyor. Yılbaşı hediyesiyle oynuyor. Anneannesi gelin aldı. Çayımı içiyorum. Dediğim gibi bir şey yapmıyorum. Bugün zaten pek de bir şey yapmayı da düşünmüyorum. Halim de yok. Yoksa yapacağım işlerim tabii ki de var. Ama çok şükür ki daha iyiyim. İnşallah daha da iyi olacağım. Kutay'ın maşallahı var zaten. Hafiften bir öksürüğü kaldı Kutay'ın. Böyle o da çok nadir aralıklarla geliyor. Evet. Ama sen yapabilirsin. Evet. Şimdi onları... aferin sana, gördün mü? Öksürüğümüz için de pekmezle tereyağı karışımını yapıyorum. Bunu daha önce sizinle yaptık mı bilmiyorum ama muhakkak söylemişimdir. Kesinlikle bende olsun, çocuklarda olsun öksürüğümüze en iyi gelen şeylerden birisi bu karışım. Ondan yapıyorum. Her gün içiyoruz. Kutay, ben, Derin. Hatta kalırsa hafiften böyle Emrah da ısıtıyor. Kalanını içiyor. Onu da beraber yaparız. Birazdan kalkarız. Neyse çayımı içeyim. Mutfakla buraya bir süpürge tutarım. Kalktım sonunda ben. Kızım bile geldi hatta. Çorbasını da yedi. Şimdi süpüreceğim evi. Sonra şu tereyağlı pekmezli karışımdan yapalım da çocuklarla beraber ondan bir yiyelim. Yani çocuklar bayılarak yiyor dersem yalan olur ama yani onlara iyi geldiğini ikisi de bildiği için mecburiyetten yiyorlar aslına bakarsanız. Yoksa severek yemiyorlar yani. Neyse daha fazla konuşmayayım da şu işimi ben bir halledeyim. Pekmezli tereyağlı karışımı yapayım. Organik pekmez halam vermişti. Küçük halam verdi. Sağ olsun. Bir de tereyağı da çıkaracağım. Tereyağı aldım. Bir tatlı kaşığından bir tık fazla. Buraya da bir çay bardağı pekmez ekledim. Şu an görünmüyor ama. Pekmezin içerisine tereyağını da koyuyorum. Ocağa alıyorum. Karıştıra karıştıra tereyağını eriteceğim. Tereyağı eridikten sonra hemen altını kapatıyorum. Öyle pekmezi falan kaynatma olayı olmayacak yani. Gördüğünüz gibi yağ neredeyse eridi. Artık kapatayım. Şu küçük parçayı da kendi sıcağında zaten erir gider o. Bunu 2 bardağa bölecektim. Unuttum. Derin de içeceği için. Pekmezli tereyağlı karışımımız öksürüğe son inşallah. Aferin sana. Su içeyim diyorum. Tamam iç. İçini yakabilir. O yüzden belli aralıklarla vereyim. Elisi de içiyorum valla bunu. Aferin sana benim akıllı oğlum. Ben yine mutfağa geldim. Ne yapsam diye şöyle bakındım. Bir türlü bulamadım ne yapacağımı akşama. Aslında az bir yemek var ama yetmez yani. Bugüne yetmez. Yanına bir çeşit daha yapayım diyorum. Çocuklar da bir şey söylemiyor. Anne şunu yap falan diye ya da canımız bunu istiyor da demiyorlar. Emrah aradım. Emrah dedim ne yapayım akşama. Ben de yeni yedim sayılır öğlen yemeğini. Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Karnım da tok ya dedi. Ondan sonra aradan zaman geçti. Biraz önce dedi ki senin yaptığın bir haşlama var ya dedi. Böyle hani tavukları kızartır gibi yapıyorsun sebzelerle dedi. Ondan haşlama yapar mısın dedi. Aklıma o geldi. Tavuk varsa bir bak dedi. Ona bakmaya geldim mutfağa. Baktım tavuk var onu çıkardım. Tamam dedim. Varmış Emrah onu yaparım dedim. Çok lezzetli oluyor yani. Bilmiyorum o şekilde denediniz mi?
Denemediyseniz bir deneyin derim. Kızartma yapar gibi kızartıyorsunuz. Çok az yağla ama zaten kendi de yağını saldığı için bagetler. Bazen tavukları alıyorum. Tavuğun bıraktığı yağın içerisine patates, havuç, soğan, sarımsak, artık hangi sebzeyi kullanmak istiyorsam onları da koyuyorum. Hafif onları da kavuruyorum. Bazen tavuğu çıkarmadan sebzelerle kavuruyorum falan. Yani böyle ruh halime göre o aşama değişebiliyor ama yani her türlü kavurarak yaptığınızda çok güzel oluyor. Bizim de yarın kontrolümüz var Kutay'la beraber. Bir gideceğiz. Allah çok şükür yani bir şey kalmadı diye tahmin ediyorum ben. Bir de ne oldu biliyor musunuz? İyi ki dedim hani derine kendi başına gelmesine müsaade etmişim diyorum. Çünkü o kadar kötüydüm ki. Bırakın derini almayı, inanır mısınız? Yani su içmeye zor kalkıyorum. Lavaboya zor kalkıyordum. O kadar kötüydüm. Titreme, sıtma, öksürük, çok kötü geçirdim yani. Emrah da el işinde çalışıyor. Hadi deyince o da sürekli izin alıp başımda bekleyemedi maalesef ki. O yüzden dedim ki yani iyi ki derine arada kendi başına müsaade etmişim. Kendine o özgüven gelmiş. Çok şükür hani en azından zor geçirdiğim günlerde kendisi geldi. Ve biliyorsunuz saati aldık diye biz saldım çayıra Mevlam kayıra, saat onu korur kafasında hiçbir zaman olmadı. Böyle bir şey mümkün değil. Haftanın rahat 3 günü ben gidip alıyorum. 2 günü derin geliyor. Duruma göre bazen kendisi yani bugün de ben kendim geleyim. 3 gün belki bazen kendi geliyor. Zaten bir videomda da bahsetmiştim. Derine kendisinin gelmesine müsaade etme sebebimiz onun o özgüvenini kırmamak çok istediği için ve hani şu anda da anlıyorum ki doğru bir şey yapmışız. O süreçte ne olacaktı? Servis maalesef ki ortaokullara olmadığı için servisi de veremedik. İşte ne olacağını hiçbir zaman bilmiyoruz. Her zaman her saniye onları korumamız mümkün değil. Keşke olsa. Tabii ki okuldan çıktığı saatte hemen açıyorum, navigasyonu neredeymiş. Tabii ki o süreçte telefonu arıyorum. Anneciğim neredesin? Çıktın mı? Şöyle mi? Böyle mi? Öyle bile tabii ki rahat bırakmadım. Çocuklarımızın yaşı kaç olursa olsun anne baba olarak gözümüzde onlar hala küçük olduğu için onlar için endişemiz hiçbir zaman bitmeyecek. Dedim biraz onlara bazı şeylerde müsaade etmekte fayda varmış. Özellikle bu rahatsızlığımda daha iyi anladım. Evdeki herkes yattı. Ben de mutfağa geldim. Yeşil çay hakkımı bugün bu saatlerde kullanmak istedim. Çayımı içeyim. Yatacağım. Herkes yattıktan sonra kabak vardı. Onu dedim şekerleyeyim. Emrah çok seviyor kabak tatlısını. Göstereyim. Yarın sabah da pişiririm. Şu şekilde. Allah göz kararı şekerini koydum. Ama bakalım inşallah iyi olur. Yarın da kabak tatlımız olur tatlı olarak. Videomu sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bugün nasıl bir video çıktı bilmiyorum ama elimden geldiğince bizlerden sizi haberdar etmeye çalışıyorum. Dualarınız için Allah hepinizden razı olsun. Merak eden herkese çok teşekkür ediyorum. Ben artık videomu sonlandırayım. Çayımı da içeyim, demini almıştır herhalde. Sonra ben de yatayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.